satunya papi. Kita bagi dia makan. Kita bagi makan dengan kita punya resep itu. Ya. Oh. Dah. Stop. Hah? Milo? Milo? Nah, suka ya makan dia. Suka ya. Oke guys, kenapa kita mesti ada penjaga di belakang? So paham lah, kita bagi dia makan, dia akan jaga belakang rumah kita. Alright. Oke, halo guys, kembali lagi bersama Kirik Channel. So guys, sekarang ini Kirik berada di dapur. So kita nak buat apa sebenarnya hari ini ya? So konten kali ini, adalah konten yang agak spesial sedikit. Sebab ini bukan konten masak-memasak seperti yang biasa Kirik buat di dapur Kirik. Tapi kali ini Kirik nak berkongsi kepada pet lover di luar sana, terutama sekali yang meminati kucing ataupun anjing. Ya, so, coba kita perhatikan di sebelah ni. Berapakah harga makanan kucing ataupun anjing? Yang kita boleh dapati di pasaran sekarang. Ya, seperti di sini dan di sini. Berapakah harganya guys? Tentulah mahal kan? So guys, jadi kita ada solution ataupun kita boleh juga membuat cara sendiri untuk menjimatkan cost tersebut. Oke guys, jadi untuk itu Kirik akan ajar ataupun kongsikan bagaimana Kirik membuat makanan kucing ataupun anjing seperti yang kita lihat tadi, tetapi dengan menggunakan kos yang sedikit saja. Jadi di sini ada banyak biji mata, tetapi kita masih lagi mendapatkan dia punya khasiat seperti yang kita nampak dalam tin. Kita kekalkan dia punya khasiat-khasiat yang penting untuk kucing kita ataupun anjing. So tanpa membuang masa guys, kita teruskan menonton video tutorial ini sehingga akhir. Dan jangan lupa tekan button like, komen di bawah dan share kepada kawan-kawan di luar sana, family members, kepada sesiapa yang meminati kucing. So tanpa membuang masa, kita tengok bahannya. Alright, stay tuned guys. Guys, jadi bahan-bahannya Kirik telah pun membeli. Ini deh guys, siapa tahu benar nih guys, ini adalah kepala ayam, itu saja guys. Jadi di sini berat yang Kirik ambil ialah 1,420 kg, dan apa yang Kirik cakap tadi, kosnya cuma berharga Rp2.77 sahaja guys untuk 1 kilo lebih. So Kirik tak beli banyak sebab Kirik nak dapatkan kepala ayam yang masih lagi fresh, dia tak frozen. So senang Kirik datang rumah dan terus masak. Guys, so satu tin yang Kirik tunjuk tadi kan, harganya dah mencecah 4 ke 5 ringgit guys. Itu pun jenama yang biasa-biasa, kalau mahal lagi lah. So Kirik pernah melihat ya, bukan kita nak cakap kita tak boleh beli. Ada ramai orang di luar sana yang meminati kucing kan, tetapi kos itu adalah subjektif So yang pernah Kirik lihat, ada yang sehinggakan mengeluar perbelanjaan menggunakan kredit card semata-mata untuk membeli makanan kucing dalam tin ataupun wet food ataupun canned food. Kita berbaris di belakang guys,
tengok. Per satu troli penuh guys. Bila bayar, guna kad kredit. Dia menggunakan kad kredit guys. Kita tak salahkan siapa-siapa, itu adalah hak dia kan. Tetapi untuk kali ini, tutorial kali ini, penjimatan itu penting. So next, untuk mengekalkan. Nah, walaupun kucing kita, anjing kita, dia tak makan sayur. Tapi kalau nak, kita punya wet food tadi berkhasiat, kita beli yang ni saja, yang campuran. Dia ada kopis, dia ada apa ni, macam-macam lah, carrot. Bagus sayur untuk kucing-kucing kita. Tapi kalau masak terus, mana dia nak makan? So harganya RM2,5. Tambah dengan RM2.77, baru RM5. So nanti kita akan tengok berapa hasilnya. Kalau dibandingkan dengan beli. Hati. Sosnya bahan ialah garam, Ajinomoto. Itu saja guys. Tak perlu banyak-banyak, simple saja. So kita mula memasak ya. So pertama sekali kita akan gunakan periuk, pressure cooker untuk memasak kepala ayam. So jom tonton guys. Kepala ayam yang kita beli, kita bersihkan ya guys. Kita bersihkan seperti biasa. Buanglah sedikit bulu-bulu yang terdekat di kepala dia tu. Kita buang, bersihkan guys. Yang lain tu, yang ni tengok, kita buanglah ya. So, kita asing-asingkan bulu-bulu. Senang tak guys. Kita buang-buanglah bulu-bulu ni ya, supaya dia punya hasil lebih baik. Stay tune guys. Guys. Tengok 1 kilo lebih ya. So kita inilah hasilnya sebelum kita nak masakkan. Dalam pressure cooker nanti. So kita ada pressure cooker guys. Cuci dulu. Alright. So kita masukkan ya. Masukkan ke dalam pressure cooker kita. Senang saja guys. So sengaja Kirik beli dalam 1 kilo supaya Kirik boleh masak dia 1 kali seperti ini. Cukup muat untuk size pressure cooker Kirik yang kecil. So untuk sayur kita kemudian jangan campur. Yang ini Kirik akan rebuskan kemudian. So next ialah seperti biasa, kita akan tambahkan dengan garam dan biji. So 1, 2 secukup rasa, 3, 4 garam, 4 sudut. Next aji, 1 sudut ni besar. Jangan cakap jangan cakap apa tu, hewan peliharaan kita ni dia makan sukati, mereka pun perlu rasa ya. So kita tambahkan air, tambah saja air. Tak perlulah penuh sangat. Cukup sehingga paras itu kepala ayam tu. So next kita akan masak seperti biasa guys. Kita masak. Kita tutup. So, kita tunggu dalam 15 menit sehingga kan dia punya kepala ayam tadi betul-betul lembut. Guys, so stay tune jumpa lagi. Guys, dalam masa yang sama kita akan merebus ni sayurnya. So kita ambil, tak perlu banyak, sedikit saja. Cuma kita nak menambah dia punya quality, kandungan
dari khasiat-khasiat sayur. So, oke, kita ambil sedikit saja guys. Yang lebih ini kita masak lah ya untuk sayur sendiri. Oke, sedikit saja. Ini saja, tak banyak. Jadi kita rebuskan bersama sedikit garam dan aci. Oke, sudah. Oke, tak perlu lama ya, tak perlu lama. So, kepala ayam sudah pun kita masak. Cuma kita nak menunggu dia punya ni air pressure tu keluar habis. Sambil itu kita masak sayuran dia. Oke, Oke, ya ini sayur dia sudah masak. Oke, yang ini pun sudah boleh dibuka. Sudah nampak kejadiannya. Kita cek dulu kita cek dulu sama ada dia dah lembut. Oke, dia dah lembut So senanglah kita, senang kita blender dia nanti guys. So, oke, kita teruskan dengan stage yang seterusnya. Stay tune guys, stay tune. Oke guys, jadi untuk langkah yang seterusnya senang aja ya. So kita akan blend, semua kepala ayam ini. Cumanya Kirik tak dapat nak gunakan blender yang besar, adalah di bawah tu. Tapi sayang dah buka, satu lagi blender dah rosak. So kita gunakan blender ini saja. Tapi ini tutorial saja. Kalau kita di rumah sana ada banyak blender yang besar lagi bagus. So kita keluarkan, ayam ini, kalau yang ini tengok blender kecil ni berapa dia dapat masuk 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oke, 8. Oke, buat kita letak sedikit dia punya kuah lah. Kita letakkan kuah sedikit saja. Oke, kenapa kepala ayam pilihan? Kepala ayam ni kalau ikutkan dia punya kandungan tu, dia banyak collagen, sama seperti kaki ayam. So, jadi sangat berkhasiat ya. Oke, kita blender. Lagi dia hancur, lagi bagus guys. Senang saja, ada settle satu pusingan. Masih panas guys. Hasil blender dah. Kita keluarkan. Kita keluarkan. Kita pindahkan ke mangkok. Dia sama seperti makanan dalam tin yang kita beli itu. Nampak dia macam ni kan. Nanti kita akan tunjukkan macam mana proses yang seterusnya. Kita akan blend sampai habis dan kita tunjukkan langkah seterusnya supaya video ini tak banyak. Right, stay tune sama Kirik Channel. Oke guys, untuk rebusan yang terakhir, Kirik campurkan dengan sayur-sayuran. Supaya kita kekalkan dalam kita punya daging kepala ayam, kita ada juga khasiat sayur-sayuran. So kita blend ya. Senang guys. Siap. Boleh tahan blender dia, walaupun blender kecil tapi dia banyak fungsi guys. Sama juga macam kita nak makan daging cincang kan, tak perlu beli yang kedai, beli yang isi, kita blend sendiri. So kita kemaskan lah. So kita dah dapat ni guys. Ni satu mangkok besar. Kita akan seterusnya kita akan tuangkan ke kontainer ya. Kita tuangkan ke dalam kontainer. Jadi biasa gunakan standby satu ni. Untuk kita buat simpan kita punya makanan dalam tin versi homemade.
Oke, kita gaul-gaulkan supaya sayur-sayur dia tadi sekata. Oke, siap. So, kita tutup. Oke, tutup. Dan oke, sekarang kita simpan di dalam peti ais. Nah, kita simpan dalam freezer. Oke guys, jadi yang udah siap, oke, yang ini Kirik review yang udah siap kan. So, ini adalah yang terakhir yang kita simpan untuk satu kali makan ya. So, kita review sedikit. Nah, kalau kita udah simpan dalam peti ais, dia akan jadi macam ini guys. Nah, sama sebiji seperti yang kita beli di kedai-kedai menjual makanan hewan ya, yaitu canned food untuk kucing ataupun anjing. Oke, cuma bezanya di sini, bezanya di sini, cara Kirik ini dia lebih membawa kepada penjimatan yang sangat banyak. Bayangkan, kos Kirik cuma Rp2.40 tambah dengan sayur Rp2 lebih, kita tak guna banyak pun. Lebih kurang dalam Rp5 kos. Tapi hasilnya kita boleh gunakan seminggu ke 2 minggu. Kalau kucing cuma 2, memang boleh guna sampai 2 ke 3 minggu. Kita payah pakai nasi lagi. Kalau kita nak guna ialah lepas kita dah simpan dalam freezer, jangan dekat tempat beku, dekat freezer, dekat dia punya tu saja. Pagi biasa Kirik akan ambil 2-3 sudu, kemudian rendam dengan air panas kowe tu, rendam sekejap, lepas tu tuang air yang lebih tu, kemudian dia akan isi dia daging tadi, dia akan kembali lembut macam biasa. Jadi lepas tu kita just hidang dengan kucing kita. Simple ya kan? So, jimat dapat, khasiatnya pun kucing kita dapat lebih. So, itu sajalah video untuk perkongsian Kirik pada kali ini. Mungkin agak panjang, tapi untuk pencinta kucing di luar sana, boleh tonton video ini sehingga habis. Like, comment, dan share, dan semoga bermanfaat untuk semua di luar sana. So, itu saja video untuk kali ini. Jumpa lagi di video yang akan datang. Bye-bye.